คุณผู้ชมนัดนี้เป็นนัดที่สำคัญที่สุดของ T1 เลยก็ว่าได้เพราะว่าถ้า T1 แพ้จะได้อันดับแค่เต็มที่3หรือ4แต่ถ้า T1 ชนะยังมีโอกาสได้อันดับ2และถ้าได้อันดับ2 T1 ได้ไปเวอร์ทันทีนะ T1 ได้ไปเวอร์ทันทียกเว้นเจนจีมึงจะทำเหมือนปีที่แล้วที่ไปแพ้ซึ่งไม่มีทางยกเว้นไหมวะถ้าT1แพ้1 2 3 4ถ้าT1แพ้แต่ฮาวอะไรได้เข้าไปคือถ้าT1มาอยู่นี้ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดสมมติT1แพ้มาอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าฮาวอะไรก็ชนะเข้าไปเหมือนกันมันก็จะกลายเป็น1 2 3 4มี4ทีมสุดท้ายเพราะฉะนั้นได้ไปเวอร์ทุกคนไม่แต่ถ้าฮาวอะไรเข้าไปมันก็ไม่มีโอกาสแล้วป่ะคือยังไงขอนึกเซเนริโอก่อนคิดว่าได้ไปถ้าเกิดT1แปลอันดับ2ของกลุ่มเลเจนด์ได้ไปเวอร์ไม่ว่าจะกรณีไหนคิดว่าครบแล้วนะคิดว่าครบทุกโคเวอร์แล้วอะคิดว่าโคเวอร์แล้วเพราะว่าLCK มันได้ไป4ทีมครับแล้วฮาวอะไรไปแล้ว1เพราะฉะนั้นก็คือแบบได้ไปเวอร์แต่ว่าซีดไหนไม่รู้ถ้าแย่หน่อยก็ซีด4แต่ต้องชนะอันนี้ก่อนเพื่อที่จะการันตีว่าไม่เป็นก็คือมีโอกาสเรียกว่าไม่ได้การันตีเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ไปเป็นอันดับ2คือถ้าไปอันดับ2ครับไม่ว่ามันจะแพ้ชนะในรอบเพลย์ออฟมันได้ไปเวอร์แล้วต้องชนะโบรต้องชนะเพลย์ออฟถึงซีด4ใช่หรอมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่หรอมันอันนี้มันน่าจะได้แล้วอันนี้มันน่าจะได้แล้วสมมติอันนี้ไม่สมมติอันนี้คือเจนจีฮะนี่เจนจีสมมตินี่คือT1แล้วT1เจออะไรไม่รู้นะสมมติT1แพ้T1แพ้T1มันก็จะไปอยู่ตรงราว2นี้ตรงนี้ถ้าเจนจีแพ้ด้วยT1จะอยู่นี้ซึ่งมันก็จะกลายตรงนี้มี2ทีมใช่ป่ะแล้วเจนจีอยู่นี่มันก็ถ้าอี2ทีมเนี้ยเป็นทีมแทบจะได้ไปแล้วอะคือมันยากมากคือมันแบบนึกเซเนริโอไม่ออกจริงแต่ว่ามันจะได้ไปแล้วไม่ปีที่แล้วมันได้แค่3ทีมไงมันก็เลยยังเสี่ยงอยู่แต่ว่าปีนี้มันได้4ทีมเพราะฉะนั้นมันได้3ทีมมันได้3ทีมอะแล้วฮาวาไรมันเอาไปแล้วอะฮาวาไรไงมันก็จอง1หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ที่4ไม่ต้องไปถึง lower ราว3หรอ lower ราว3เดี๋ยวพี่ลอง scenario ตรงนี้แบบคร่าวๆนะคร่าวๆจริงๆนะคร่าวๆเร็วๆนะเจนจีใช่ป่ะถึงเจนจีนี่นะแล้วสมมติเซเนริโอแย่มากเจนจีอยู่นี่เจนจีแพ้ด้วยแล้วT1อยู่นี่แล้วนี้มันเป็นแบบฮาวอะไรดีเคอะไรเงี้ยมันก็คือฮาวอะไรก็คือจะเป็นเจนจีT1แล้วก็ดีเคได้ไปเวอร์แต่มันจะมีเซเนริโอที่เฮี้ยกว่านั้นคืออันนี้ไม่ใช่ฮาวาไรตรงนี้เป็น KT แล้วอย่างเงี้ยจะเฮี้ยเพราะตรงเนี้ยถ้าตรงเนี้ยเป็นฮาวาไรมันก็จะเฮี้ยเลยคือมันต้องเป็นแบบ DK KT มาอยู่ตรงนี้และเจนจีเสือกแพ้อีกแล้วT1อยู่นี่อย่างเงี้ยก็คือมันจะ4ทีมจะเอาแค่3ซึ่งมีโอกาสอยู่แต่มันน้อยมากมันน้อยแบบน้อยทุเรศเลยอ่ะโอเคแบนแต่ว่าโอลาฟน็อกเทิลไลฟ์นะแอนนิเวียเคาน์เตอร์ไปแล้วJ4เคาน์เตอร์โอลาฟอยู่ขังโอลาฟได้เคเลียดูหน้าแบบเครียดไงไม่รู้เหมือนนอนไม่หลับว่ะแบนคาม่าครับเอสเรียลกับอะไรดีตรงนี้เอสเรียลเซเลฟีหรือเปล่าเลนล่างหรือว่าลูเซียนไม่มีเคทลินรักเลนล่างเขามีเคทลินรักอยู่เขามีเคทลินรักเขามีเลนาต้าคาริสตาแต่ของเลนาต้าและคาริสตามันเหมาะกับการที่แบบไม่เหมาะกับโอลาฟเท่าไหร่มันไปช่วยโอลาฟไม่ทันอาเซียได้ปะอาเซียก็ไม่ดีเอาแจ็คไปเจอผมดีเลยครับอุ้ยตัวนี้นี่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับคุณทอมแต่ว่าถ้าเพื่อคุณทอมแล้วผมทำได้ครับคุณทอมครับผมเล่นล่าสุดตอนไหนเนี่ยผมขอนึกก่อนนะครับคุณทอมแต่ตัวนี้จริงๆแล้วผมเป็นตัวเด่นนะครับตัวเด่นในลีกนะอันเนี้ย
แจ็คเนี่ยผมเด่นในลีกมากเลยนะครับผมเล่นล่าสุดเมื่อประมาณเกือบชาติที่แล้วครับเล่นล่าสุดวันที่15 ออกัสแต่จริงแจ็คมันไม่ได้มีอะไรเยอะมันไม่ได้ตัวเข้าใจระยะและเอสเรียลกับเซราฟีนอย่างที่พี่บอกจริงครับมีเอสเรียลเซราฟีนครับตรงนี้ตรงกลางครับเฟเกอร์ซินด้าไหมตึมปืมไหมตึมปืมไหมซินด้าทาริยาซินด้าไปฮาโดเคนใส่โอลาฟไปอะไรเชี่ยเพิ่งเซ็นการ์ดมาแสดงว่าทอมเห็นการ์ดไงคือตอนแรกทอมมาคิดอยู่ว่าเอ้ยเล่นอะไรเอาอะไรให้เฟเกอร์ดีวะแล้วก็แบบเฮ้ยเฟเกอร์เซ็นการ์ดอารีมานี่ว่าปู่อารีครับผมไม่ได้เล่นมานานโคตรอาลงอารีมันมีอารีมาแล้วว่าน้องเจอแน่เฟเกอร์เราจะโดนครับโดนล็อกขาหรือเปล่าเฟเกอร์โดนแฟดล็อกแน่เลยWill be able to throw down the ghost here. The charm somehow misses. Spirit Rush comes in, and Faker is. I don't know how that charm missed. I want to redo. ทำให้เกมตรงนี้มันกลับแม่งมันแย่เฟเกอร์ทำให้แบบกราฟเสียเลยอ่ะสู้ไม่ได้แล้วครับตรงนี้ไม่มีอันติเฟเกอร์เสียกราฟละเอาเหรอเฮ้ยโดรานก็ไม่พร้อมนะตัดวับโดรานออกไม่ทันหรอกเฟเกอร์มันไม่มีอันติไงโอเนอร์โดนเฟิร์สบัตไปแล้วโอเนอร์คือไปตัดวับเพื่อช่วยโดรานไม่งั้นเมื่อกี้เรียมวอลไปฆ่าโดรานin this lane, and it looked like แย่อยู่ครับเทมโปแบบเสียหมดเลย Yeah, there's some advantage. Well, now you got Gio holding a wave towards bottom side as well. But let's check out this play one more time. I mean, I think you just look at how utterly dead Doran is if this realm ward comes through. Yeah. And then, unfortunately, the Ahri is there, but doesn't offer a ton of backup without the ultimate. The fear comes through. ได้แค่นั้นจริงๆคือด้วยความที่มันมีสเปลชิลอยู่ก็ช้าไม่ได้ต้องรอหมดไม่งั้นดาเมจไม่พอก็ต้องรอหมดพอรอหมดมันก็ช้าไปแล้วดีเลนสบายเกินไลฟ์แบบไม่ขึ้นรองเท้าเมิร์กเทรดหมายความว่าเขาสบายเกินไหมถ้าเขาไม่สบายเขาจะขึ้นเมิร์กเทรดDoran actually finding a great angle towards Perfect here though. Ragnarok not actually used. Yeah, notably Doran committed the ult. Perfect didn't. ดูแลต้องใช้อันติเพื่อ Doran may have a bit of pressure there, but you do not want to hang around when you have the ult disadvantage. Dangerous position to be in now. Okay, Owner does put the control ward down first. I thought he was just going to blast Cone straight over. เหมือนจะไม่อยาก He's a สู้ job and we'll be able to get out because it's going to be a smite fight for this. Yeah, there's a cataclysm from Ona. Gets himself straight out the back. ได้บังกรโอเนอร์แต่ว่าได้ป่ะเคิร์สตายหน่อยไอ้คิดตายแล้วอารีรีเซ็ตตีเอฟฟอร์ดเพื่อเฟเกอร์รีเซ็ตอีกจิวูบินข้ามมาบินข้ามคือเป็นบิน As Faker trying to get over that wall, not going to be able to do so. To use the flash, and now Jiu taking matters into his own hands, and they are immediately taken out of them. Of KT's focus was onto Ona. แต่กี้ไม่รู้ติดขื่อหรือหมดแต่ว่าน่าจะไม่หมดแต่ว่ามัน Oh, that's the flash over. Is Doran, is he going to go over and over once again? He is not. He is just going to die. He's going to be gifted this kill as yes, fishing in the barrel and third one's the charm there. โดนคือน้ำลายเป็นหนึ่งอึกเลือกใหญ่เลยเมื่อกี้ Perfect. Now might be able to grab some plates, but เว instead ฟมันเยอะด้วยอ่ะมันแฟดข้ามมาเลยเมื่อกี้ It's technically not a solo kill, but that's what it feels. 0-2แต่ว่าเงินเท่าน้องเทิร์นนะตรงนี้คนไม่แย่งได้แต่ว่าตายไป2ตัวแล้ว This fight was phenomenal for them. Ona goes in and they try and hold the health of the dragon. He gets his big combo and they commit so much onto him. This encore, the redirect actually doesn't come through, but even if it did, it's only onto the Jarvan. They kill the Nocturne, start getting the resets. They go for effort to squish his target to continue that momentum. And eventually it's Jiu against 3. Faker doesn't land his dash on the wall, but it really doesn't matter. สาบานได้ว่า And then this ensuing play, Jiu actually tries to make the hero 1-for-1 with the barrier, but Carrier just kites him. แต่ว่าเพสฆ่าได้เยอะ And isn't able to hit a couple of the skill shots there, and therefore Carrier is going to survive. This was cute though. ตรงนี้คือโดรานอ่ะจะจริงๆโดรานหนีได้นะแต่ว่าโดรานเขาจะให้เพอร์เฟกต์แบบว่าอันตีหมดแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้โอเนอร์จะมาช่วย Or a sitting Viking.
Yeah. So I think it's one of these things where นี่น้อง perfect being ahead is great, but it's not the guaranteed slam dunk that ดี we ที่ had. กูไม่เกิดเป็น ADC คือชีวิตเราต้องมานั่งหลบสกิลอย่างนี้แม่งเหนื่อยมาก เหนื่อยอุ้ยโอ้อุ้ย They are actually hurting. As Faker and BDD facing off here in this top lane, and Ona is already on this. ตัดสินใจไม่ค่อยดีหรือเปล่าทีวันตรงนี้ KT and not actually in a เพ position ราะว่า to เพ fight ส for เลือด this. ไม่ค่อยพร้อมเพราะว่าโดนเข้าตรงนี้นะแล้ว Not going to be able to get หลับ that ตาผม control คุณ down. ผู้ช They ม get the bad news that this one's already been started, and เนี่ยบอก Faker แล้วว่า now looks for the angle, doesn't find Faker the เขาไปเปิดแล้ว charm. แบบ There's ได้ the รีบ paranoia to secure on the Herald does go over to รีเซ็ตหน่อยได้ปะ He gets speared, but there's a wild Faker ติดขื่ออะไรไม่รู้เมื่อกี้ BDD trying to get out of there with the realm warp, but he will be able to escape. โดนไล่มาแล้ว But they've lost their มาครับ jungler แต่ and lost the fight. ไปแล้วนะครับ Team now in trouble โอ้ as well as เชี่ยเมื่อกี้โดนลัน Oh, the shield's there from ถ้า effort. อันติดนี่น่าจะตายนะชิว Will alive. Doran trying to make the play with the summoners. ไม่มีใครตายที่วันละได้ลิฟเพอรัลมาครับผมเสร็จภารกิจพร้อมกับได้ค่านกเทิร์นด้วยเป็น Yeah, I will say เบ Q ก still had barriers, big so fight, big maybe a little fight. ambitious. End result though, we do see the Herald tier 1. Is it going to go down? Oh, not quite. Not quite, but some เกือบ good เสีย damage 2 ป้อมอ่ะ done. คุณผู้ชม Three grubs here for KT being put to work. อุ้ยเพิ่งเคยเห็นนะ by ออก both เฮอริเคนเหรอ BDD. เพส Look at the items though between the 80 carries. Runan's picked up 4 My Ks, which God. remind Oh us this my match did God. get a buff. Yep. That's all right. There goes Faker. เกิดมาแล้วว้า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 วเกิดมาจากมุมนี้โอ้โหมุมเก่ง And Pace does take a bit of damage here, as I think he แล้ว was ได้ป้อม actually กลาง picking ช็อ up ต the นี้ turret. Gio going to keep himself นำเย alive, อะ but นำ the เยอะ Rift นำเยอะ Herald gets a headache. And T1 ไปต่อไหม now move to the ขับ first รถไปเลนล่างครับผม notable gold lead in this game. It's funny that ผู้ we โดยสาร had a เปิด game ท in รา the บ last series ขณะนี้ where Seraphine into กัปตัน Ari. โอเน่กำลังขับรถไปเลนล่าง Fodder that you can just แล้วกำลังจะชนที่ป้อมล่าง reset. สวยมากครับโอ Driving เน่ Corona there to connect the Herald. But yeah, 3 pickings for Faker. 2 kills โอเคเลย picked up in the mid lane, mid tower บอง down, บอง bot tower gonna บอง follow. Jax บอง in the บ tower อง is exactly บอง what บอง Doran wants to be doing. อุ้ยเกิร์มาเหลี่ยมนี้แล้วกดสแกนมาเลยจากผมไม่ได้ไปวาดไง Didn't have the defensive vision, didn't have the ward over the แอฟฟอร์ wall. ดไม่ได้ไปวาดครับผมพอไม่ได้ไปวาดในไอ้พุ่มด้านบน And อ่ะ then only because she Shaker was เดิน playing ผ่านมาได้ specifically Ezreal is he able to Kind of insanity. Gonna get a lot of value out of that one มัน as ท well. ร You มาน can เหลือ see เกินแพ้มา3 นัดติดแล้ว if it does actually connect. Here's อุ๊ the ย paranoia as ผมว่า well. มัน Onto the Jax, the realm warp just to get over the wall, and BDD, he doesn't go ผม into ไม่ it. รู้จริง He's ๆครับ just going to คือพี่ execute นี่ครับผม Doran. ผมไม่รู้จริงๆว่า There's ผมต้องไป good ทางไหน night. ครับ He's now going to continue pushing here in this มัน bottom บิน lane. มัน Who แบบ answers มัน this rise? I'm not sure, honestly, and the fact that they could go for that play มันมาทุก and ทิศ T1 แต่ not ครับ in a ว่า position, not ง่าย confident to set up the Baron feels pretty bad for them. Force them away. Paze wasn't actually hitting the Baron yet. ให้เพชรดันกลางครับเพื่อ Yeah, I think หลอกว่า when แบบ it's Huni Baron as well, I ไม่ได้ do เอาบา think ลอน that แล้ว as ก็ soon as ไป you're เอาบาลอน spotted, ครับ get ตามสูตร out. ทีวัน Do not risk that. เดี๋ยวนะเฮอริเคนมัน I บั mean, ฟ if อะไร I มา was นะ owner though, I wouldn't be like, oh yeah, that's Check that thing. probably Rise stealing my red, you know? BDD just picked up Actualizer, and he's about to hit level 17. มันไม่มีใครออกนอกจาก He's นอก gonna จาก hit เซรี 17 อะ before Faker hits 15. That's บัฟเยอะมาก That's กว่า he's a big boy yeah, หาไม่เจอว่ะ large and in charge. and A very B C blue. D E F G So even though H I T1 J have had some good positive plays through this mid game, BDD is a major threat. Oh no, they're going to let BDD play with his new toy as well. Possible fight to start off here as Faker looking for that flank angle. ถ้าโดนโอลาฟเข้าแบบกระหน่ำนี่ก็เจ็บอยู่นะ What has BDD been doing? มูเมนต์สปีด What have เพิ่ they ม been feeding him? Yeah,แล้วก็ hyperbolic AD time เพิ่ม chamber BDD. Okay, ชามมา well, now they're going to ชาม try ข้าว Faker. That's จิ a วูไม่ตาย great charm this time. And down อาลี goes ตายแทน Fiori. เจโฟ No ตาย cataclysm for you, Owner. He's just โดรานลงมา dead Oh my immediately. God. And yeah, that's the actual fight. Demolishes the Yeah, it's 3,400 health. I think he มาเสิร์ฟหน่อย actually ได้ has ปะ the most health บา in the ลอน game มา right ดิ now. I would not contest that. And he also has the Seraph Shield on top of it. So Huni Baron does a ton of damage to KT there. Actually shredded them. Which just kind of shows important to make sure you have control of the... Oh, Doran. Okay. Got there in the end. We figured it out. Oh, BDD going to be respecting Faker Well, I quite a lot actually here. do in เค this ลียร์ one. ช่วยหน่อยเคลียร์ทำอะไรก็ได้ BDD เค is about ลีย to ร์ hit level 18. He can't level up anymore after Oh, that's that. true. Won't have even more of an advantage. Yeah, there we go. So he's capped out in terms of levels. I think what just feels so unfair about this matchup is just look at BDD's health bar compared to Faker, and bear in mind he has a Sarah shield as well. I mean, and Ari is a burst mage. Yeah. I mean, look at BDD. แพ้แล้วว่ะเพื่อนไอ้เหี้ยน้องรวยอีกแล้วแล้วมันแบกไม่ได้ Okay, KT going to be able to use the last remaining seconds of this Baron to knock down this bottom outer turret. Baron power play looking pretty good. And we've been talking about the fact that BDD's massive KT are in such a good spot. 3.5k gold is not enough
ถ้าแย่งมังกรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แพ้แล้วว่าทีวันต้องหาอะไรทำไม่ได้ว่ะเชียร์แล้วบีดีแม่งถึกสัตว์แล้วแถมมีแบบอาร์มการ์ดอีกชามโดนลด And therefore Faker lives. He doesn't have Actualizer. Oh my He lord. didn't have Cool. It's not up for a while. Didn't have Actualizer. Faker was just dead if he has that item. Yeah. Did he miss? I thought he missed 1 Q. Yeah, I think he might have as well. But like, I mean, if he didn't do that, he didn't even need Actualizer, and he's still just dead. True. My lord. Oh, okay. Use just in, right? เงินตรงกลางตรงดิฟกลางดิฟแล้วตอนนี้ Irrespective เรียกว่า of ห่าง the กัน3 เวล Actualizer. Yeah. Just actually does more damage, even if it's not actually. I remember because ข้างล่างวิชั่นคือแบบไม่รู้จะสู้ยังไง on like the arena, Aram Mayhem. โถมครับที่วันจะโถมครับไปเล่นข้างบนทำอะไรสักอย่าง Because Overflow was in the game โถมไปเล่นข้างบน Actualizer was. And every game that Arise got that was just over. แต่ข้างบนนี่คนที่เอามายืนก็คือโอลาฟ Let's just bring it in so you can buy it all the time. Let's just put it in League of Legends. Why not? And you know what? It's kind of the same as true here. Well, this is going to be problematic as now we've got fights on multiple fronts. Perfect kind of got confused about where he wanted to be, and Ona is going to jump on top of Gio and then get himself out. That was a very key play. Still going to need to do some more fancy footwork to get himself out of this one. Problem is he's still dead, but this is just stalling his death. It is. Oh, trading places. That was so cute. I don't remember the movie though. Did you watch Trading Places? No. I did see Ergot when he was เขารู้อยู่แล้วว่าการโถมแบบเนี้ยคือถ้าจะโถมอย่างเงี้ยมันต้องให้โดรามาด้วยคือต้องหายไป5 คนเลย Yeah. Okay. That is what they did. Chaos available for the Yunara. จะไปแกงข้างบนแต่ว่าผ่านหวานมาไม่ได้ครับ This pick to get the damage down. Oh, speaking of picks, that is going to be the Ragnarok used here by Perfect. Doran just trying to stay in range. Paranoia makes things dark. It's actually a really heads-up Paranoia because he's nowhere near. He's not even in range, but he just presses the button and T1 immediately pull back. But 7 seconds on the Baron. They have to get over there, and KT are not in position for this whatsoever. Whoa! Oh my God! Is not going to follow. But now without the rise here, this is way better for T1 because he's so incredibly powerful. The encore is decent though from effort. Ona gets the one from getting into the backline. Perfect on top of Doran, and now BDD shows up, and oh my God, he is actualizing everywhere. Gio goes down, but KT, I mean, up until recently, he wasn't even a member of the team. They'll just walk up the mid lane now and look to try and finish this game. It looked like the theory was there. You know, Faker could TP in, BDD used his Realm Warp, couldn't get there in time. He just ran his way over to finish up the fight. He's trying to do everything in his power to turn the fight around, but it's just not quite enough. Faker and Carrier need to try and clear the wave out. They're going to keep this game going, but it's such a hard ask. It really is. With no Baron, ยังไม่จบ possible, so แต่ they will be able to at least stop this push. มากตอนนี้ Okay, they play it safe. Yep, inhibitor goes down. Let's have a look at this team fight again. So, BDD actually has nothing when he's coming over. We have Pop and the Ghost. We just Ghost to run over. คือโด In รา this ไม่ได้ตี fight, ใส่ Doran perfect เลย starts to get focused down. The ult, the encore is pretty good. But this disruption, the Cataclysm into the Wild Growth is massive. And then BDD arrives and just starts laying out the damage. He's too tanky to cut through. Pays goes for Gio instead, which he does take down. But there's just so a little bit mega extremely super strong. Actualizer มันน่าจะแบบบั๊ม Also has like คือเปิดบาลอนไปเลยเดี๋ยวแล้วก็เสี่ยงไปเลย that's fine. สู้ลงบาลอนแพ้ก็แพ้ละ T1 are just on the Baron. And there is a cuz in the area. They're going to look for a turn. Teleport brings Doran over. True Shot does so much damage. My goodness, Huni, what are you doing? Your former teammate right over there. That you're doing a lot of damage to. Obviously, I'm referring to the Baron. As Cuz, Mega Cone angle is right. Gio able to arcane shift out of the way, but effort not so lucky. However, he stays alive for so long. They go 1-for-1. There is the Zonyas from Doran. Down goes the Olaf. BDD ตาย700 And it's Gio and Cuz. เงินได้มา 3,000 กสิกรติ๊กไปหน่อยได้ป่ะน้องขอร้องเชื่อไม่ไหววะ I see you now. Arcane shift on World has to be keep pace alive. ไปเร็ว By the way, is taking a lot of damage, so T1 have to go back. Such a tense fight from T1. They managed to take down BDD. This raid boss, we thought that was unstoppable.
And we'll see the ensuing fight. So they go for this Mega Cone engage. The เชี่ engage ย cone. เมกะโคน Again, straight onto effort, but unfortunately, effort survives just the Effort slightest bit too long. ตายตอนแรกนะ He มันจบ manages ไป to เลยอะ get the encore off, and it แม่งแรง connects on the 2 โผล่ก่อนเว้ย targets, which gives a lot more momentum to KT. But this ensuing fight, this done นี่ in ไม่ฮิวโดรานิดนึง the นะ Maker. There was still a Seekers there, by the way, for BDD, but the CC layering หนึ่ง meant he จะ didn't ฆ่า get ได้ to สอง use ตัวนี้ it. คือเราได้บา The ลอน Straight เว้ย Boss goes down, but they're just not able to find more. มุมเนี้ย This มุมนี้ดู cleanse น้อง was just absurd. He came out like, what the heck? Even from his perspective, I don't see how he figured out that he was supposed to press it right then. Okay, that was pretty ridiculous. Oh my god The Captain Jack maybe needs to be. TA มาครับสำหรับน้องตอนนี้น้อง 7-1 แบบ Oh Nice wait, game it มือ was. อยู่ Okay, never mind. Carrier. 142 I think Carrier probably could be 069 Hall of Legends number 4. I think that's almost a guarantee. Don't you think that'd be the best? That'd be the best option. I think most people understand and agree. Okay, KT now looking for their soul. But the dragon soul, not they're humans, they've got souls, it's fine. A lot of bulky ที่วันได้เงิน targets มา for ก้อน KT หนึ่ง if they get 3,000 this ตรงนี้จะ to เม make it กะโค harder อีก to แล้วผม take out. Ona's gonna go for the jump over the wall. Cool, Please cool, have cool, They cool. can the see now. it. They can see it. ไปเลย They know what's happening here. ดื่ม The rest ดื่ of ม T1 ดื่ม will jump on over. ดื่ม Going in สู้ there. เขา Arizona ไป right into the back ไป line. He ฆ่า just ไม่ได้ explodes him. ฆ่ามัน Dives in, secures the เชี่ยเจียหมดเลย ตี dragon. ไปดีได้ปะ BDD with this soul เจีย is gonna go golden first. Giu now ชาม able ชาม to ข้าว take ชาม down ไก่ pace to his ชามมะ GA. ขาม I don't know ชาม where Doran just went. I don't know what all these numbers are looking like. And Carrier is just left alone. It's a triple here for Giu. KT secure the soul and they'll secure the game. T1 Mega Cone in, ready for the fight, but they are not ready for BDD. The damage he is dishing out in this fight just decimates T1. They'll get the soul, but they're not going to have much of a chance to use it as they look to end the game. Taking us to game 2 and trying to keep their hopes alive of staying out of play-ins. And I don't know, man. BDD hitting form like this right now is about as about as late as you can do it before you're gonna feel okay about KT moving towards the playoffs. But it is better late than never. My God, this man. And I don't care what happens. If T1 win this series and somehow, like, I don't know, Giu gets triple pentakills in game 2. ไอ้หลักสูตรแอร์ไทม์พอยัง BDD. คือ He was just way มันถึงเวลาที่แบบ too low in that game number 1. That คือ was unbelievable. Pretty safe bet for the front runner right จะเอา now. ซี4เลยเหรอ And that final fight just จะเอามันในเพ I ย์ mean, ออฟ this is จะ why เอา I แบบ feel like the Rise priorities be จะเอา rising ระดับ up again. 3 กลุ่มอะไรอย่างเงี้ย Kazuya, 4 Him กลุ่ม and Nivea not really gonna look in อ๋อจะเอามัน in the hands of a player like BDD. Hey, Jokes have to be rooted in reality. I was kidding. I was everyone. All I right. think it makes more sense than putting the Vayne bot lane. I think that would be a bit of a bad time. You'd be pressured out way too much early. Talia and Alistair can kind of keep the lane under control. You're going to be pressured early, but the Unravel Dirt, the Headbutt, good tools into it. Yep. Rumble into Syndra, you're not exactly going to have oodles of pressure, but the Scrap Shield's going to help you survive the earlier trades, and Syndra takes a while to really come online. And then a lot hinges on this Vayne top for Doran. Last time he played the Vayne, he had a pretty good Be out of performance. bounds away though, and this wave should just still be in control for the Callista. FaZe and Carrier just hanging out here towards the bottom side as Cuz really wants this Scuttler. The battle for level 6 to come on through. Oh, but Ona's nowhere near level 6. He doesn't even get it off the scuttle. Oh, wait, okay. Well, there's a Pulverize as Equalizer goes down from Faker. That's fantastic. Scatter. And the scatter is just gorgeous. First blood goes over to Giu, who's still hopping mad in this fight. It's another kill onto Ona. Pays now running away. And he does throw down the rocks. Giu now looking for the angle. He still has flash. Scatter again from BDD. And the Pierce is going to miss, thus guaranteeing that BDD picks up player of the match. And it is still up and available. T1 in position to start it. And Ona will actually go in there and punch the dragon. They have the Vayne around here now, which I think is important. They have Ona's ult, a lot more tools at play. KT are trying to make their way round from the bot side of the river, but this dragon's going down quickly because he's in range. Yeah, just gets in. That is going to be the secure, though, for Ona. Cyclone is fantastic. The knockups are great. The bailout comes on through, but Cuz is not going to get it. It's a double kill for Pays as Effort flashes out of the way. BDD greeds to get one kill on the jungler, and KT throw it right back to T1. And a critical thing KT were missing there. Control that's already there.
now Perfect might be under threat. If he does get a good angle though on this all out, might be able to get himself out of the way. As now Paze could be in trouble on the other side. Okay, how do you get out of this one, Perfect? He does find the Q. There's a Cyclone to come in, but they've already managed to take down the Cassante. Another Cyclone's there, but the minions had picked up the turret aggro. And out go T1. Where are you going to move to and set up for your team? Yep. Right now, Q and F are trying to push the wave in, but Ona's just hanging around in the vicinity. And it's scary because nothing's stopping Ona from getting in there if he decides a target. So notably, Jiwa's flash is nearly up, but Doran pays without theirs for a while. Wow, that's an equalizer down here from Faker, who silences himself. Cyclone has to be invested just to get rid of him. And hostile takeover. That does not feel weird. Yeah, I don't know what that was about. Unless they can kill Faker here. The second Cyclone comes down, and they do manage to kill him. Carrier can't get over the wall, but BDD is going to get surrounded and destroyed as Doran launches himself to this bottom lane and takes down Cuz. 2 on the floor for 1. And Faker will say, yeah, that's worth. Just some massive pickups there. And I just feel like the tools used by KT just not really justified. Throwing down the hostile takeover. Oh, lurking. He got some deep wards in, and he's very much behind enemy lines. He could go for a Hex Flash flank play, but I mean, it looks like he might look for it. Everyone is. Effort's not a good target. Oh, no. He's in a little bit of trouble. Oh, my lord. There's a headbutt back, and straight into the seismic shove. Not even going to try for a bailout. The timing was actually perfect, because Effort wasn't initially a good target. All right, getting prepared to be able to take down Perfect is what they're doing. And Weave as well going to come on through. Cease and desist will not be stopped. The equalizer goes down. BDD, nowhere to go. He was extremely dead. Great pick there. Great buffer by Ona. Cannot do. I don't know. Okay, you're going to have to bounce out of the equalizer, but the flash forward from Faker is just too good. Perfect is here trying to help out, but Effort was nowhere in sight, so no bailout available. Hostile takeover doesn't do too much of anything, but Ona has to flash to get himself out of the way. Great pulverize from Carrier into the backline as Perfect is condemned to safety because he's still going to have to flash towards his Sentinel to try and survive. And then BDD has to throw the Sentinel away because it was about to kill the monkey. Now T1 with their prize. They've taken down Jiu. Yeah, never mind. That's Hanu right there. They're going to look at the Baron, but again, this is the Huni Baron. It's a lot of damage. Equalizer's not that far away. This is dangerous to go for. I think they want to pick out of this. Oh, they're going to find it. Everyone flashes for Faker. He gets handshook back in. Okay, and that is going to be the rumble down, but he can't Baron anymore. You used way too much there. Yes, you got the rumble, but this is so risky. Well, Perfect is now going to get picked off by Doran. If Doran dies, then maybe there's an angle. As KT are looking to back away. The Fate's Call now on cooldown. That's a big deal. No hostile takeover. Cyclone is in though. Scatter connects one more time, and there is that Cyclone. They take down Ona. ได้ปะเชื่อได้อยู่นะได้อยู่นะโดลัมเหรอโดลัมเหรอไอเชี่ย Oh my god โอเคเอ้ากูเข้ามาเสียบอลลอนอยู่เนี่ย This is still dangerous. This still feels scary, so dangerous. แล้วเฟเกอร์ลัมเบิลกลางเฮียอะไรเนี่ย With a Clister and a Smite, you should have this unlocked if you get a loner, but that is the big if. Yeah, another great scatter comes in. There's the wall coming on through as Doran goes invisible. Can they get on top of him? The handshake is going to connect. The all-out is on top of Doran, and he's too low range. He's not actually able to hit them over the wall. But Pace is going to be able to dissuade him from doing the back. ดาบนั่งหลุดโลกไปแล้ว Trade carrier for Perfect. วายลัมเบิลกลางทาริยาล่าง Holy โดลานข้างบน Oh my god คุกกิ้งแล้วทาริยาคือน้องเขาฆ่าแบบ6ข้างล่างคือฆ่าไป6ตัวชัดดาว700ตอนนี้พี่กับเสื้อหน่อยคือเปิดประตูเมื่อกี้คือเกือบเสียบอลลอนนะกูเหลือจะเชื่อเลย Like I get it, you want him dead, but it meant you had a lot less tools. อ๋อเพราะใช้ทูไปเยอะเมื่อกี้ And they get this great pick. Oh no, it's a great pick. แต่ว่าตอนนี้ทีวันไม่ได้แบบได้เปรียบเลยเท่าไหร่นะ ไอเชี่ยโดนอินดอกนะโดนสวยโดนฆ่าไอฟอร์ดสวยมากลงแพนเช็คได้โดนฆ่าหมดเพอร์เฟกต์มาดิเชี่ยยิงเชี่ยลิงก่อนเชี่ยลิงไม่รอดว่ะโดน Possibly a Baron for T1.
They should be able to keep Cuz away. They don't. 24 เมจายน้องคือแบบน้องมันต้องซื้อเมจาย2 อันหรือเปล่า You're seeing the value. What effort is there to help you? But a misstep. คือเผื่อน้องต้องซื้อฮูบิสด้วยนะ Cost them so much here. เอาดาเมจ AD ด้วยไง It's night and day. They don't have the damage to put through the Callista. คือมันแรงได้แค่นั้นเหรอวะคือนั่นคือของเยอะมากนะทาริยา And initially this is great for T1 ทั้งคิวทั้งโล่เนาะ oversteps here แต่ BDD overstep จะเอาจบครับ This goes for the Q ult nowhere near taking him down and that misstep means พอ that no misstep one is ปุ๊บ there ก็ to เรียบร้อย hold เล on ย accountable. He can just start perfect ผมแม่ง aggressing โดนตี forward 3 ทีผมแม่ง and shredding through KT แต่ปัญหาคือตอนเนี้ย I don't know what BDD ติ๊ก was ตอก thinking ติ๊ก in that ตอก moment. ติ๊ก That ตอก was ติ๊กตอก crazy. ทามมิ่งของทีวันกำลังจะหมดฮะ Not quite able to find enough damage in order to ต้องขอ kill อภัยด้วยพอ Paze ดี there. You know what it was? If he was playing ข้างบน the เมื่อกี้ Rise ไป last game, ช่วย that พี่เจ would มา have killed it. Absolute. หายไปเกือบครึ่งชั่วโมง Damage in the game. Hayes has พอไม่อยู่ทรงดีเลยว่ะ on the Medjais and a Yeah. Farm Guard. He is นาฬิกาทีวันกำลังติ๊กตอกอยู่ not an easy target to deal Pretty with. tanky here. Terminus is going to be built up next. Most likely is perfect. เฮ้ยโดนอะไรวะ perfect อะ He doesn't have that much magic resist. He just Oi. gets shredded. Yeah. And they do manage to get into this pit. Scatter is going to connect, but it's on the บู carrier. ฮองมันต้องสู้ไฟก่อนหน่อยบูฮองมันมุดเข้ามาได้ Vision coming on ไอ้เหี้ย through. ทีวัน And ต้อง now ปล่อย we're มา going to ว่ะ have จะไม่เล่นตรงนี้จะเล่นบล็อกนี้แล้วเดี๋ยวให้เฟเกอร์อันติสวย He's just hiding over the wall there. ๆเฟเกอร์อันติตรงนี้ได้ He's gonna spot him out. เคลียร์เจอครับ Going to be pretty durable. There's Eba pulverized. เฮ้ยลิงจะตายลิงจะตาย Look to try and get himself over. ลิงจะตายลิงจะตาย Go into the pit. มึงทำไม Flash for that one. เฟเกอร์กำมาใจเย็นเฟเกอร์ เฮ้ย Right up against ได้เหรอ it. Beautiful placement here. They're going to look ไม่ดี for ทำไมรีบโถยลูกคอมโบนี้ able to get enough down first. ชิบหายแล้ว So it should be a 50-50 ตีมาว่ะ hostile takeover. Great position as Doran goes forward. ไม่รู้เพราะอะไรแต่เคลียร์ได้มังกร The knockups are gigantic though. โดนลาตายไปแล้ววะ Gonna have to flash away. ลิง He's ลิง trying to hop around the fight. Ona gets into the backline and now Giu is looking for the next one. Perfect. Goes forward. Carrier gets the CC down. วัวสู้ And it's Faker วัวสู้ that takes out this Cassante. The top side is dead. Another วัว phenomenal. สู้หน่อย And น้อง they เก่ง both go golden. น้อง They're น้องเอา taking each other น้องเอา down. อยู่ Huge วัวมาแล้ว in the back of BDD's head is going to say goodnight to him. And now Giu really wants to try and hop around this mid lane, but Faker will light him on fire and say dodge this. Effort's also going to die. Second half. จรวดโดน should be enough, พับบุญ and there he สวยมาก goes. มาช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย T1 with this crazy composition are going to win this game, I think. This comp really looked like a team comp where Paze was playing the utility role, wasn't going to be the highest impact Kelia player. He's แกเอาสมัยมาเหรอ 906 did almost 9,000 damage in that last fight. Doran went down, but Paze stood strong, and now T1 looking to end the game. Because it's here to defend. Perfect up in a second. Is it going to be enough? Another great hex โอ้ยน้อง flash. มึง There is a เล่นกลางเหอะจ gorgeous ริง seismic shove. ๆไปอยู่กลางไหม Just dead. กูพี่ว่าได้หนู Nothing that he หนู can do มีทรง about เลย that อะ play as Carrier หนูมัน just ทรงได้เลยอะ survives the Nexus turrets. No worries there จะ at ตี all. เทเลตจะตีเทเลต Perfect. Not going to be worrying about the seismic shove, but the Nexus is not able to defend itself. ตีบ้าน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  Shoot it whenever he would like. Wants to ที่ grab บ้าน a เถอะ couple of โอ้ kills. จะเอาแล้ว But ช in นะ the ชนะ end, แล้วชนะแล้ว they're going to look towards จะเล่น this จะเล่นนิดนึง Nexus and move us to a game number หนูไปเล่น 6 on the night. T1. เฟเกอร์เมื่อกี้ยังไม่รู้เพราะว่าอ่านท่า E อยู่ว่าท่า E มันลดคุณ Scope out for KT, seeing the flex of the อ่านท่า base E Rumble อยู่ Bring the rumble mid. It's cool. พอมันใช้สูตรแบบว่าเอาตัวรอดไปก่อนอ่ะมันใช้เลนล่างเมดเลนล่างเอาตัวรอดไปก่อนตอนมัน BDD's Syndra. Personally, I just feel like first pick Jace has not found a lot of พี่สนใจเดินออกจากห้องไปอีกรอบไหม The Yorick is banned away even if the Olaf isn't there. ขำอะขำที่มันมีไอ้ไว้ไอ้ที่เขาคุยกันอะหลุดมาแล้วแบบเป็นไอ้ CV Max แบบไปอยู่ในchannel เดียวกับเคเลียกับทีวันแล้วฮัลโหลแล้วเคเลียถามว่าจะแบนอะไรไม่ต้องห่วงหรอกฉันแบนบาทแกจะไม่มีพันได้เล่นบาทเคเลียCV Max พูดอย่างงี้มีวาร์ปไหมช่องเพจทักวูดครับเขาชอบลงอะไรมีอย่างเงี้ยก็ลองติดตามดูแล้วก็พยายามกดไลค์เยอะๆเพราะคือถ้าเรากดไลค์เนี่ยมันก็จะมีมีมอะไรพวกนี้ขึ้นมาเยอะเราก็จะได้เห็นมีมไปเรื่อยๆบางทีอาจจะแบบอันนี้ไม่ค่อยตลกแต่กดไลค์ไว้ก่อนเพื่อคราวหน้าเป็นมีมแล้วก็จะได้แบบไม่ได้เห็นฟีดแล้วเอามาเลยครับผมเคทลินกับลักครับผมเคเลียครับเอาหมากฝรั่งเกือบโดนแปะไอ้ตรงนั้นโดนตีนะเคเลียหมากฝรั่งถ้าไปเลอะตรงนั้นโดนนะคาม่าแต่ไม่มีเอสเฟียลเล่นเป็นจินเหรอก็ต้องจินแหละเพราะว่ามันกันเจอตัวอื่นไม่ไหวแพนติออนนะผมเอามาดักเคทลินอีกแล้ว
I was ขอร้องไม่เอาทันเดิลได้ปะคือพี่รู้ว่าทันเดิลมันก็แบบเป็นตัวที่แบบเอาเฉาอะชินเฉากล้วยอะเฉามันเคเซนการ์ดมันโดนล็อกขาก็เคเซนการ์ดโดดมาก็ตีตึงเฉาตึงจ่าตาเนี้ยเฉาเวอร์ชินเฉาเล่นเยอะสุดด้วย 76% 78% วินเลทโอเนอร์ลีซินก็ได้ล้ำไปเลยเฟกเกอร์ไม่ต้องเลือกแล้วไม่ต้องรีบ no ถ้าใครไม่รู้มันคือเซจิลนี่ในเวอร์ชันปี 2026 ไอตัวเนี้ยสกาเนอร์เนี่ยมันคือเซจิลนี่ในเวอร์ชันปี 2026 แล้ว T1 น่าจะเลือกวาลัสท็อปคือเขาอยากได้แทงแหละเพราะว่าไม่งั้นมาตัวเคาน์เตอร์แพนดิออนแบรากาลิถูกนาฟิลี่ไหมนาฟิลี่ไม่ต้องละแบนล็อกไหมล็อกแบนล็อกไปแอสซัสซินเมดอะเลนกลางแบนไปมีทีคือโยเนะของ BDD แต่ว่าถ้าเป็นโยเนะนี่เล่นยากว่ะแบนล็อกว่ะเคแบนล็อกไปครับผม BD น่าจะโยเนะข้างบนมีโอกาสเป็นวาลัสนะเพราะว่าเป็นแบบเปิดละโอเพนละพี่อยากเห็นตัวไหนกลับไปอยู่ในแข่งบ้างอีกสักครั้งทีโมอยากเห็นใครโดนบอร์ดอ่ะถ้าแบบนี้วาลัสให้ผมไหมหรือว่าแบบยังไงดีอ่ะก็อยากจะเอาคนสุดท้ายเลยคือกูอยากได้คนสุดท้ายเลยครับผมก็อยากได้คนสุดท้ายอ่ะก็ได้เอามาanyway มามาลิซันน่าแบบเพอร์เฟกต์เลยเพราะมันจับยากมากA little bit worried about this one. Blind Renekton to come through, knowing that Doran wants to play Ambessa. Yeah, kind of saying I don't want to allow you to play that. And maybe then วาลัสโดนแบนไปแล้วด้วยขออภัย and say you have to play Nah because it's the last thing. จริงๆพี่ชอบ Oh, the Zoe instead. A BDD special here. But this would be almost zero teamfight damage if they do that. Victor is a very different story. โดรานจะเอทรอกหรือจะอะไรอย่าเอาเอมเบซ่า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 มุนโดก็ได้อ่ะมุนโดไม่ได้เสียงคนแม่งร้องอย่างดังเมื่อกี้เฮ้ยYou'll have to refresh my memories. But yes, no, it was this patch. So the healing against champions as this game goes on. Keria does some pretty ridiculous things with the light binding. And Paze has always just been an absolute monster on Caitlyn. Wait, he's been an absolute monster on champion. ล็อกขา Any of them? ไอ้อุ้ยจะหลอกล่อด้วยแบบคือจีบูก็มีเค้นไงคือจะแบบจะหลอกล็อกไปที่แอฟฟอร์ดเมื่อกี้ And honestly, I feel like the damage in return. Not bad. Both Karma and Lux are very reliable poke. ตอนนี้เคเลพิมพ์ออย Hey Pantheon Can we just 2-2 Don't gang bot lane โอเค My Scanner วนเก่งbot lane 2 Thank you and a lot of HP in return. Right now KT with a little bit of respite. เคลียร์เหมือนหาสแต็กอะไรทุกอย่าง Spire is going to be helping as well with that shielding on อ๋อ demand. คือกดดันทำให้แบบเคทลินได้วับกลับแน่นอน วิ ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าป่าไม่ฮัลโหลครับคุณเคเลียนเลนล่างป่าไม่ได้ไปใช่ไหมครับอ๋อถ้างั้นกูแน่ๆเลยกูว่าใช่กูใช่ไหมโอเคครับได้ครับไม่อยู่ล่างนะโอเคกูแล้วล่ะกลับบ้านดีกว่า Yeah, we were talking about Jin struggling. Don't get too happy, Max. Well, จุดไฟ Perfect is going to find Doran, slices and dices. The Ignite is now down, and Cuz, he's moving up. เมื่อกี้คือ Might be a flash. โถ่เอ้ย As in he ผมกำลัง goes, จะได้ฆ่า finds แล้ว the นะครับ stun. He just comes down. There is that flash, but he flashes to follow, and first blood to the Pantheon. Changes.
Because obviously we know Gwen's late game is pretty insane, but getting there is one of the bigger issues. อุ้ย But I was interested to เฮ้ย see how it ใครมาข้างหลัง turns out. And now Faker with a flank here. Look how low effort is already. And Gio has no idea. He is running away now with the Inspire Shield coming in, but now flap, in comes the bird, and the wall is going to catch effort, and down goes the Karma. ไก่ Faker เกอร์ grabs เจอ the ไก่ kill. เกอร์ Such เจอ a ไก่ great เกอ wall there to ร์ force the flash and then have the follow-up. Faker getting the โอ้ impact โห done วาง down the bot กำแพง lane. น้ำ Very แข็งเมื่อ common กี้ that you แบบ see in Anivia Roam. The TP definitely helped ทำเซ there. ต้า30 องศา That was, กับ not the play that I was แนวตั้งฉาก expecting. คือสวยมาก Really เมื่อ nicely กี้ done here from Fakers. We're going to check this one out from Cuz's perspective. It's just crazy how much damage the Q does, but Yeah. also how low the cooldown the tap Q is. It's kind of absurd. And Faker, this is actually just perfect. That wall placement is you actually couldn't. แต่น้ำแข็งมันลอยเหมือนจะไม่โดนไงบอกไม่ถูกนะแต่มันไปโดนแบบผ้าคลุมด้านหลังพอดีนิดเดียวเท่านั้น โอ้โหแล้วเพอร์เฟกต์แม็กอีเข้ามาเหมือนจะมาทำอะไรโดรานเลยวะ And Owner is looking too many. Now the Already got the pressure kill. mounting on bot, and with the Skarner here, Effort should be the target. Yeah, Effort is going to try and take the Scorpion for a walk as now Gio takes so Man much lang damage. luguen. My God, Owner can very happily tank this one up as there is Doran trying to get himself out of here as Perfect is going to get on top of him. I don't know whether he really wants to, but there is a Pantheon waiting in the กลับ wings. บ้านไม่ได้วะ You know, I'm surprised in the bot lane. Oh no. Oh dear. Well, Doran is likely to die as he looks to get back towards the wave. Gwen is not immune. Wait, a bit more immune than we thought. Does find some Q. There it is. Easy as that. I was surprised they went for Gio in the bot lane considering Effort แก้ด่วนใครก็ได้ไปช่วยตัวรานหน่อยแก้หน่อยไอเชี่ยเฮาอะไรยังแก้ช่วยสุดเลยช่วยแก้หน่อยไม่ได้ You're taking out the enemy carry and he's missing out on แก้เลนหน่อย Gio was a bit lower to be fair, but just the execution really solid. Instantly gets a cleanse out. Carrier follows the flash with the binding as well. Just beautifully done. And then here in the top lane, it's so difficult because at some point you just sit there in that brush and the minions keep dying. The game is just going to be over anyway. So Doran kind of feels forced to walk up. Like what if Cuz will help potentially if it's a 1v1, but สวยครับ I'm sure that's enough. โดรานจะตายปะเนี่ย As the slice in, Doran tries to go immune, does get the needle work out. The flash gets over the next one. Perfect needs that Ruthless Predator. Does he have a Q? He does! And just smashes down the Gwen 0-3-0. There to dodge away from the damage. โดรานแม่งก็สู้ชีวิตที่เฮี้ยเลยไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ ไม่น่าไปตายตัวแรกเลยไอ้ตัวแรกนั้นน่ากลับเสียดายซะแต่ว่าเขาเพราะว่าไม่มีทีพีด้วยแหละมันก็เลยแบบคิดว่าจะกลับยากขึ้นนิดนึง Exactly all that much. Also, the dominance is better than when that used to happen. Yeah, โอ้โห that's คิว true. แรกไม่โดนแล้วอะอั I น mean, ติ kiting away when he's had both the ult อันติไม่เหมือนจะไม่ and the Q. แทบไม่โดนเลยวะถ้าอันติโดนทีนึงน่าจะฆ่าได้ He kites away. แต่ข้างล่างตายแล้วครับผมแอฟฟอร์ด Effort just dies. Effort did Also, very much Perfect die. found that all in without his ult being available. แม่งทิ้งกัฟมาเอาโดอะ Yeah, so ทิ้งกัฟตัวหนึ่งมาหาท่านมาหาลันโดอะเมื่อกี้ดูแล้วกัน You know, this is why I don't like playing top มาหา lane. เทพลันโดอะ Well, Doran is, just going to have to leave this massive wave to be able to come up and at ต้อง least he สลับ can อะไร pick สัก up อย่างไหม wave. สลับแบบเมื่อตะแคงเล่นอะไรอย่างงี้หน่อยไหมคือแบบมันไม่ได้แล้วอะมัน Yeah, Crocodiles so- like being in the river. หลุดแล้วอะโดรานอะตอนนี้ Yeah, this was just a matter of getting binded and dead. Yeah. The Luxol killed him. คือมันแบบ There ว่า was มัน follow. There was more damage available. There Didn't was. need it. Effort still. Notably, Doran hasn't finished his top lane quest yet, so he doesn't have a TP of his own. Oh, yeah. เลเวลห่างกัน That's แบบ going to make things tough to follow. เสร็จแล้ว Thinking, เคว who ส would you rather have there at the fight, this fed Renekton or this underfed Gwen? Oh, Okay. Paze is moving in. Needlework is down. Perfect is actually bitten off more than he ช่วย can ช่วย do. ช่วยพี่หน่อย Slices, dices, สวยมากโดรานได้ชัดดาวน์อีก Doran is สัตว์ back ตาย on สัก the ที board. That was basically a เฮ้ย solo ตาย kill, สักที by the เฮ้ way. ย I know obviously Paze got there to ขอ help โทษทีครับ out, พอ had ดี the ult if needed. ผมอัดนะครับ Doran เมื่อ did กี้ most of that by ขอโท himself, ษทีครับ which is confusing. I'm a little worried developing new scales. Right. Well, Comes pre-scaled. I'm really glad that you're here to give us all of that information. As BDD ตรงนี้เรา the backside of this fight, as they are looking to try and stop this from going down, but it is Owner that locks it up. Now the ulti เฮ้ย comes จับ in, มา but จะ the เฮ้ย Impale จับ is right there on top of Cuz. He will have the Aegis though. Now the curtains are being called. Down goes the Gwen one more time. As Carrier โดรานเข้าไป and ตาย Paze will be able to run their way out. ไม่ได้เก็บลิฟต์ And I think Doran for Rift Herald
is probably a decent ไม่ได้ maneuver เก็บ here. ด้วยครับตัวลาน is the problem and it fades away. So it's It's just a bit aggressive here. it's just Doran goes down for nothing, and the flash from Faker is going to have to be employed here as well. Over and over. Deadly Flourish is getting better and better at that as this จ game ริต goes ได้ on. อ่ะ As KT spotted by a losing singularity is เดี๋ยวนะโยนคิวแบบไกลๆเคเลีย Until เฮียต้องกินน้ำเลยอ่ะ and KT really want to stop this, but again, need to get in here and get access to the เพราะว่า dragon area ของมัน beforehand. ไม่มี T1 เกาะ just completely cutting them out. And Perfect เฟเกอร์เราจะโดน now. เพอร์เฟกต์นี้ All right, there is the crocodile. Lying in wait in the reeds, gets the slice off. Faker might be put down to the egg. Not quite though, is he? Oh, ล่าม never หา mind. เฟเกอร์ ขอบคุณมาก Takes him down, but Perfect finds the last Q. Got a lot of work done, but that is a kill going over to Pays, and not a lot in return. The follow-up just not there. Cuz didn't have ult to try แต่ว่า and join Perfect. And Perfect Perfect ลึกไป takes หน่อย down Faker, but only into the egg. He responds. ได้ comes แค่พาส back, ซีฟของเฟเกอร์ and เท่า the นั้น team is there to handle him. And the big thing here is Cuz was zoned off by the singularity from the Lux was slowing him down. Then there's the Glacial Storm in the way ดู as โอเนอร์เนี่ย well. Really struggling to make their way in here, and Doran just pops his shroud, backs away. See, onto the Skarner. He is just so durable. It does buy Cuz enough time to take down this โดนดันเลนเข้าไม่หยุดเลยว่ะคือแม่งใช้จำนวนมากคือแล้วเอาวิกเตอร์มาเล่นอ่ะเฟเกอร์ไม่ได้ป้อมบนอีกแล้ววาไปบนเดิน A บ lot น of ไป pressure, but ultimately T1 don't opt to contest in the dragon. Help! Faker could be in trouble. There's the flash forward from Effort, looking to try and lock him down. The wall is fantastic because he just launches Ada ba? himself over it, and no blast cone is going to get Faker out of this one. The little jab with the Q from Cuz will be able to take out the bird. ดูวี All they need to, คือ though, เราจะ will เสียบอลลอน allow ไหมเนี่ย them to set up the Baron. It doesn't แล้ว look ป้อมล่าง like ก็เสีย it. แล้วเพราะว่าโดรัน Take the ท่าน kill. ท่านไม่ไหวกับ Power in the bot lane เลน picked เน็ก up by Perfect. ที่มันบิ๊กขนาดนี้ But all มาก in all, it's still so even ๆ in แต่ตอน this นี้ของ game. มันพอกันแล้วนะเว้ยโดรันกับทั้งเวลทั้งของอะพอกันแล้วนะ ปัญหาคือตอนนี้โดรันไม่มี TP เว้ย And it's T1 with a Fed third, not going for Storm Razor, which I think is the right call, but still behind in power compared to Pays. Perfect. Gonna put เดิน down the กู dominance เฮีย here. มา Doran ดี looking for เสร็ the จ needlework, เบอ and ร์เบ there ล is a Skarner making his way over. Ace in the hole comes in. จระเข้ Final spark. That's Carrier trying to get an assist as well. He does at least get a culvert. แฟดคิว Put in the flash. Oh, the The ignite. ignite. Oh no, perfect. เทเผา And down goes the เจอ crocodile. The fadeaway แต่ว่ามัน ignite for the kill. เสียป้อมว่ะยัง Doesn't ไม่ค่อย feel คุ้ม great เท่าไหร่ as ว่ะ BDD will take down an inner turret for their trouble. So Tower goes down top lane. The fact they also got แม่งจากสัปดาห์ก่อนอยากเจอ KC ว่ะสัปดาห์นี้ไม่สัปดาห์อยากเพลย์อินว่ะ Take too much damage from that one. As แม่ง now เอ้ย perfect. สัปดาห์ก่อนคือจะแบบเล็งอันดับหนึ่งกลุ่มอะสัปดาห์นี้คือกูเล็ง And, oh, no, Effort has to go home. He might have to just โอ้ flash, โห and he does โอ้ do เนื้อโยนไม่โดนได้ไงวะ so. น้า Still slowed down, but now no flash, no heal for the Karma. That is โยน such คิว a ไม่ big โดน deal. Looking for this next crucial fight. Oh, the And ult took a even the recall. final spark. Yeah, Ace โดน in the ซ้าย hole. อีดอก Is he โดน gonna die? That is ตายไหม so มีเลสไหม incredibly close. อีเพสมีเลสไหม ไม่มีเหรอ He was under 10. Single ไม่เป็นไร Yeah. เกือบตายนะมึงเกือบตาย Crazy amount of luck there for Effort to survive. Or give away this soul point over to T1. มันต้องจริตมันต้องเป็น E เท่านั้นเลยแต่แกมันต้อง E เพสเท่านั้นไม่ได้จริตมัน The ถ้า glacial จะ storm เอาถ้าจะเอาจริต comes ต้องอย่าง in. นี้ Once they're set up. Oh, there's a so blast difficult. cone here. เชี่ยพาสคนนี้นี่มีได้ไงวะ Let's see. They do blast cone over. Hit on, hit on, hit on. Cuz making his way forward. Hit, The curtain's look. being called. The first two bullets miss. The last Ui, one lô Spartan. kind of collected ล from บ people that don't ล็อก really ขาสองตัวเคเลียวัตถุฟังไปขู่กระแพงอีกอีก Even better from ใครตายอ่ะ Faker as T1 look to put them in the grave. ไม่มีใครตายแล้วขู่เคเลียโดนกู BDD lit on fire. He's gonna have to walk กู away. เล็งแล้ว I mean, he's a Jin. There's not a whole อี lot เกอร์ he ก็ can ดี do นะอีเกอร์ without เมื่อกี้มึง frontline to play วาง around. น้ำแข็งสวยนะอีเกอร์ T1, I think they've really tipped the scales now. Then they can head straight over to that Baron. We'll see the replay here. KT very late on contesting, and if T1 already set up, it's so hard to get access. They have to use the Pantheon ult. But Pays is unthreatened. Just starts kiting, dodging the Jin shots, getting damage down. The double ดู binding เคเลียอีกรอบ was beautiful after the flash. แล้วแบบลง But the คือ wall that came after, blocking Cuz and Effort in, เคเลีย ensuring เหมือนแบบ their death. เปิดร้านเทเลปี Faker goes อ๋อ down คือ to his egg, but he เฟ doesn't เกอร์ care. ตายแต่เคเลียแบบเหมือนแกเปิดร้านเทเลปีตา Flash double binding as well. And Faker Yes, knows exactly yeah. what to do off the back of that play. อุ้ยตะกี้แชทไม่เห็นหน้าเคเลียคือรู้เลยว่าทีวันเครียดมากหรือไม่ก็ง่วงมากตอนนี้ And Pays เพราะว่าตอนนี้ก็คือ now 3 ทุ่มใช่ไหม hits 4 ทุ่ม 4 5 ทุ่มตอนนี้ 5 items ทุ่ม and a ที่ bit. เกาหลี And this is the ยังคง time แข่งอยู่ where
The Caitlyn will อีดอกรีบเล่นจะได้กลับบ้านปะ There's just not a whole lot that KT can actually do about it. กลับอะไรเดี๋ยวหายตีเหล่าได้บัตรส่วนลดมาคนละบัตรใบละพันมี5 ใบ A headshot heals so much. มึงกูง่วง It's insane, but the Ram Scepter it's still pretty crazy. And if you get a headshot, Possibly an angle here as the Arcane Storm goes down. โอ้โหเชี่ยอะไรเต็มฟ้าโอ้โหอะไรกันเนี่ยเฮิร์บโอ้โห The disengage. They do get the barrier. Paze still has flash, for goodness sake. a little tense. แม่งคือแบบว่า Good angle from KT to try and punish. อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะสมอรภูมิเมื่อกี้คือน้องแค่เดินผ่านตัดทางลัดที่นึง Skybreaker doesn't actually catch onto Doran there, and KT, you can see they're desperate to find any sort of pick to delay this Baron where they can. Light Binding will connect ใครจับอะไรป่ะนะแมม onto the Jin. As Hey, he was just hey, trapped hey, inside the wall. That was oh, my God, Faker. ridiculous. And they're just gonna leave him there. Are you kidding me? That What is the such fuck? a tilter. Yeah, Faker was like, "That's BM, guys. Let's just leave him there in โอ้ the โห pen. ปู He can stay there." กำแพงน้ำแข็งเมื่อกี้คือแบบ The turret is going to be taken down, โคตรจัดเลยว่ะ and the war of attrition is just being won here by a T1. Ichibu may. Oh no. Oh no! อ๋อโว้ Is going to come through. But Chaos was there. Or actually, was it was the แสบผิวกันหมด cleanse that got him to safety. But it's not going to save this turret. As อีดอก at least the วิกเตอร์อย่า Arcane Storm is on carry. อย่า Might do a little อย่า bit อย่า of work here, but he's able to wander his way out. กูไม่ตายไง Yeah, you may have made it out of Wait. the wall situation, but he's trapped in his Doran base. Doran. Actually, TP coming เฮ้ย in. ตุลานโดน Yeah, ว่ะ perfect. He's going to look ถ้า for โด an น angle ตายนี่แม่ง towards โดนไล่ Doran. นะ He's a big crocodile. มาใช่ But there is the stasis. ขับรถมาเลย จับไปเลย2 คน Onto Doran. They do get on top of him. เชี่ยว่ะ Down to the GA. วัดแถบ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  Crocodile. มีจับอยู่เทินจับมาเลยครับดีๆกูมีจับ เข้าใจปะเข้าใจปะรอมึงคนเดียวอะรอมึงคนเดียว 1,200 1,300ไม่จับมึงเนี่ยแหละ But it looks like Cuz will deny it, and T1 will be sending KT to the plains 5 ทุ่มแล้ว with a victory เว here. ลานอน These พังหมด two แล้วเนี่ย Nexus turrets looking to go down. It was a ว่าจะ valiant กลับบ้านว่า effort, จะอาบน้ำว่าจะอะไร especially in game 1. ไปเลย KT ไปเลย looked จบเลยไหม fantastic. เนี่ย The game 2 was a ต้องฆ่า creative ก่อน drop. In กำแพง game สปาร์ตันตัวนี้ใคร 3, ตาย T1 just พวกมึง outlasted ทำได้นะ them. ทำได้เนาะ Carrier does พวกมึง die ทำได้ here in this moment, but that is going to. Is that คนละที the unofficial คนละที Penta? That is the unofficial Penta to come through for Paze. เก่ง And มาก maybe เก่ง just give it มาก to เพื่อน him. เพื่ He's อ already น got the most in the world. May as well give him another เคเลีย one. หันไปมองหน้าโดราแล้วยิ้ม Will be the victors here today. โดราหันหน้าหนีเมื่อกี้ KT suffering on the back of this defeat will be going down. เอาว่าที่วันชนะครับผมทำให้วันอาทิตย์นี้เป็นวันที่โคตรสนุก อาทิตย์นี้คุณห้ามพลาดผมไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรแล้วแต่ คุณจะไปกินข้าวที่บ้านอะไรก็แล้วแต่คุณห้ามพลาดเพราะว่ามันคือฮาวาไลท์กับทีวันครับผมแย่งชิงอันดับที่2ครับเพราะว่าถ้าทีวันชนะวันอาทิตย์นี้ทีวันจะขยับขึ้นไปอันดับ2และได้ไปเวอร์ Extraordinarily pivotal. โอกาสไปเวอร์ประมาณ 99.9 สุดท้ายต่อด้วย67 99.967%เพราะฉะนั้นในวันอาทิตย์นี้ยังไงแล้วแต่ต้องมาเชียร์ I think Paze เป็น might just be the เวลา best player ทั้งหมด in the กี่โมง world. นะเมื่อกี้เวลาตอนบ่าย 3นะบ่าย I think he might just be him. Yeah. บ่าย 3โมงเย็นครับ He's ก็ certainly that. Timothy Chalamet. Yep. An extraordinary performance Nah, from that man right there. Humble as ever. I think probably going to เป็น pick ชัย up ช the นะ LM. แรกหลังจาก Yeah, แพ้ he มา definitely picks up the 3 เกม I was ติด like รว thinking ดครับ back, I'm like, hang on, what did he ด้วย do in their ภาพ last แห่ง win? เค And then I เลีย was like, hang on a รัก second, ครับ he ผ was ม that Talia. บอกเลยว่า Last เค series เลีย I was รักนี่ deliberating on POM. It took some time. It was an awkward wait. Yeah. You know, this time it was already there. Yeah, after game 2. Yeah. Safe bet.